Selâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Strategiya razvitiya programması diqqatıñızğa avale etile. Bugün biz meraqlı ve faaliyeti zengin olğan insannen sizni tanış etmege devam etemiz. Bugünki bizim musafirimiz jurnalistika saasınıñ inkişafına büyük isse qoştı. Keliñiz, onı lafımı çozmayıp, sizge onı tezden taqdim eteyim. Alem-i Nisvan Qırımtatar Milliy Merkez serlevalı Qırımtatar regional cemaat teşkilâtınıñ müdiri ve Qırımda nam qazanğan jurnalist Lentara Halilova. Selâm aleykum, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ oluñ davet etkeniñiz içün ve öyle sıcaq sözleriñizge. Alla razı olsun, siz çoq sağ oluñız, keldiñiz, bizim yayınımıznı ve subetimizni inşallah yaraştırırsıñız. Lentara hanım, bugün de bugün siz Qırımda jurnalistika saasınıñ tecribeli ve ürmetli vekilisiñiz. Ve men bellesem, çoqusı vatandaşlarımız endi sizni tanıy. Amma yaş nesilge biz böyle ögreteyik degen maqsadnen bizim ilk sualimiz böyle olacaq, siz ne içün tam olaraq bu zenaatnı seçtiñiz? Qayda tasil aldıñız? Bek güzel zenaat, sağ oluñ sual içün. Men bala çağımdan öyle bir bek sevem kitap oqumağa ve bizim qorantamızda da öyle er vaqıt yañı kitap, meraqlı kitap alsaq, satıp alsaq, epimiz nevbette tura edik, gazet, jurnal abune olıp ve daa bek seve edim eser, yani soçineniye yazmağa. Ve bu saada olimpiadalarda iştirak ettim, ğalebe qazandım. Lâkin bizim şeerimizde jurnalistika fakulteti yoq edi ve o zamanlarda bek mot edi Samarqand arhitektura institutı. Men onı bitirip, ekonomika zenaatını aldım. Ebet, güzel, acayip zenaat. Men er vaqıt bu jurnalistikağa, elbette, ümüt ete edim ve Qırımğa qaytqan soñ, kelgen soñ men jurnalistika mektepni bitirdim ve milliy gazetalarda çalışmağa başladım. Lâkin bu yıllar devamında bek çoq öyle bir treninglerge, çoq konferentsiyalarda iştirak ettim, master-klassta başqa memleketke barıp, Polşa, Belgiya, Almaniyada, Rusiye, Ukrainanıñ bir sıra şeerlerde olar ep, elbette, bek büyük tecribe, ameliyat bereler ve men bilesem, yaş jurnalistler, ebet, bu praktikadaki işi, ameliyattan, ebet, öyle bir çoq tecribe alalar. Pek güzel ve ne güzeli, eñ esası şu ki, bu zenaatqa siziñ adımıñız kitaplardan başlandı. Bu ne demek ola ki, elbette, qorantadan bu bilgige sevgi aşlana, öylemi? Ebet, qorantada anadan, babadan, baba, ana oqusa kitap, bala onı köre, o da celp ete. Ve güzel bir nümüne olalar. Soñra bu saada siz çalışıp başladıñız. İlk işiñizni hatırlaysıñızmı? İlk işim bu doqsanıncı yıllarında baş, onıñ, oların başlanda, başlandım, başladım sürgünlik aqqında yazmağa. Öyle bir bizge ne, muracaattan buldılar. Qoranta, qorantada, Qomşularda, biz tanışlarda öyle bir sürgünlik hatıralar aqqında yazdıq ve bu çoq kitaplarğa soñ kirdi, Qırım gazetasında, Golos Krımada ve bizim tarih, elbelli tarihımız Vazgrin öz kitabına soñ bu maqalelerni de kirsetti. Öyle bir bizim qadınlarımız öyle bir Zorluqlar keçtiler, qıyınlıqlardan keçtiler. Elbet, olar aqqında er daim yazsaq da, o, men bilesem, o az Az olacaq, elbet. Çünki er qadında özleri öz hatıralarını paylaşqan soñ ve şu yıldan başlap men bu qadınlarımıznıñ aqqında hatıralarını toplayım, yazam ve daa bugüngece olardan, olarnen körüşem ve yazam bu hatıralarnı. Ve bu pek güzel, bizim tarihimizge salmaqlı böyle bir isse qoşa. Da, ebet, isse ve qoşa ve ebet hatıravlar qala, yazıqlar olsun, olarnıñ sayısı yıl yıldan ebet eksile, Eksile. lâkin hatıra qala balalarğa, torunlarğa, endi torunçilerine. Eki yüzge qadar mına şimdi bu maqaleler, esseler, şimdi daa bir nevbette tura, bir kitap, qısmet olsa çıqaracam. Bu yıldan başlap Arzı mecmuağa da ve ebet kitaplarğa, gazetalarğa da yazğan edim. Daa bu iş devam ete, men bilesem, daa devam etmege kerektir. Mıtlaqa. Lentara hanım, men bilgenime köre, siz ösip kelgen insanlarımıznıñ tilimizge, urf-adetlerimizge ve umumen medeniyetimizge alâqalı er şeyni çaresine köre ögrengenlerine ve inkişaf ettirgenine qol tutasıñız. Meselâ olaraq, siz Arzı mecmuasını neşir ete ediñiz. Bu mecmua aqqında tarif etiñiz. Siz şimdi aytıp keçtiñiz, sürgünliknen alâqalı da anda bazı malümatlarnı basacasıñız. Ebet, birinciden, qadın-qızlarnıñ teşkilâtına kirgen soñ, anda çalışqan soñ, ebet, biz Qadınlar aqqında bir mecmua çıqaracaq oldıq. Öyle bir arzularımız bar edi. Ve ondan ğayrı bizim belli öyle bir ulu qadın Şefika Gasprinskaya, biz bilemiz ki, o jurnal, Alem-i Nisvan degen jurnalnı çıqardı. Ve o zamanlarda, ebet, on yedinci, on sekizinci yıl asırlarnıñ devamında bizim qadınlarımıznıñ aq-uquqları bozula edi, olar bilgisiz ediler. Ve ebet, olarğa bir mecmua ve olarnıñ areketini, öyle bir areketini doğmasına Şefika hanım öyle bir büyük isse qoştı ve ayatında, ebet, büyük rol oynadı. Ve birinciden, ebet, bu bizim ulu mütefikir İsmail Gasprinskiy, o çoq yardım etti qızına ve Bu jurnal öyle bir dünya yüzüni körgenge de İsmail Gasprinskiy çoq iş yaptı. Şefika hanım onıñ baş muarriri olğan soñ, ebet, o, bu qadınlar aqqında, olarğa öyle bir dünya baqışını keniştirmege içün, olar öyle bir bilgili olmağa içün bu jurnal derc etildi 1906 senesinden başlap ve Ebet, soñra, ebet, Türkiyege mecburiy edi qaçmağa, lâkin anda da bu jurnal çıqtı. Ve bu jurnal, ebet, dergi bu qadınlarnıñ ayatında pek büyük rol oynadı ve anda da resmiy öyle bir vesiqalar basılğan edi. Ve İsmail bey bek yahşı bile edi bu derc etilgen sözni, yani Silu peçatnogo slova. Ebet, bu sebepten Terciman gazeta da meydanğa ketirildi. Ve bu Alem-i Nisvan degen dergi. Ve biz bilemiz ki, Terciman da, Terciman aqqında, elbette, köp laf etmege kerekmey. Biz bilemiz, bu entsiklopediya, bu bizim öyle bir klassik gazetamız. Lâkin bizler de, ebet, sürgünlikten qaytqan soñ, elbette, bir qadınlarımız o qadar qıyınlıqlarnı keçip de, olarnı da, olarda da öyle bir jurnal olsun dep, olarnı, bu jurnalnı, ebet, meydanğa ketirdik. O çıqa edi, lâkin şimdi öyle bir teneffüs aldıq, çünki er bizim muarriyetimizniñ hadimleri kitap yazalar, şimdi Başqa işnen meşğuller. E, uzun icatnen ve biz, men de kitap yazğan edim. Şimdi daa kitaplar yazıla, lâkin, ebet, daa eki-üç jurnalğa azır bizim ne vesiqa materiallarımız, maqalelerimiz, malümat toplanıldı. Ve ondan ğayrı bizim içtimaiy ağlarda bizim saifemiz bar, anda 20, 20 biñge qadar Podpisçik degen öyle bir insanlar bar, tek qadınlar degil de, erkekler de, başqa millet vekilleri de pek meraqnen neteler, oquylar, sporlaşalar, disput, bizim öyle bir güzel ameliy sanatnıñ işlerini baqalar. Pek güzel. Ebet, öyle bir Ögreneler. Demek ki, Arzı mecmuasınıñ böyle bir yañı nefesi açılacaq yaqınlarda, qısmet olsa. Bir maliye taraftan çezilse. Endi destek de berilse, endi qısmet olsa. Ve neni qayd etmege ister edik ki, Arzı mecmuası tarafından siz aliy oquv yurtlarğa barıp, anda böyle bir seminarlar ötkerdiñiz, milliy medeniyetimiznen bağlı ve bu, men belesem, pek güzel iş. Ve bu mecmua yaşasa, demek ki, bu areket de devam etecek. Alla yardımcı olsun, qısmet olsa. Men aytmağa isteyim, birinciden, ebet, bizim, bizim eñ müim tercibesi, terbiyecisi bu anadır. Ana ev müitini yarata, ana urf-adetlerni, ana tilini, medeniyetini, ebette, öyle bir sevgi aşlay. Ve episi bu analar qolunda. Erkekler de, elbette, olarnıñ canı ağırmasın, lâkin qadın birinci künlerden balanıñ, onı terbiyeley. Ve, ebet, bu qadınlarnıñ qolunda. Ve şu sebepten de biz teşkilâtnı meydanğa ketirdik. Ve endi davet eteler bizni bu nelerge, kitaphanelerge, mekteplerge olsun, daa bir sıra merasimlerge merasimler keçiremiz. Daa faal-faal öyle bir çalışamız, jurnal çıqmay, lâkin bu teşkilât bek sıq-sıq merasimler, tedbirler ötkere. Soñra biz Arzı mecmuada da basamız olar aqqında ve içtimaiy ağlarda da. Ve sağ olsun bizim milliy neşirlerimiz, milliy gazetalarımız, Millet telekanalı er vaqıt bizge kelip körseteler bu bizim belli qadınlarnı, belli bir bu körüşüvlerni ve yaş nesilni celp eteler, men bilesem. Pek güzel, e. İşbirlik yapıla. Bu pek emiyetlidir. Lentara hanım, 2015 seneniñ mart üç künü İsmail Gasprinskiy adını taşığan Milliy kitaphanemizde daa bir böyle bir meraqlı ve güzel vaqia olıp keçti, Alem-i Nisvan qırımtatar milliy merkez serlevalı qırımtatar regional cemaat teşkilâtı meydanğa ketirildi ve anda numayış etildi ve onıñ reisi olaraq siz, Qırımda nam qazanğan jurnalist Lentara Halilova oldıñız. Bu endi teşkilât aqqında bizge tarif etiñiz. Aytqanım kibi, Arza, Arzı mecmuanıñ ve bu Alem-i Nisvan teşkilâtını, olarnıñ maqsadı birdir. Ebet. Bağlı bir siziñ urf-adetlerimiznen, yaş nesilimen. Çünki biz bu siziñ programmañız boyunca, ebet, inkişaf, bu birinciden yaş nesilge, nesilnen bağlı. Nasıl biz olarnı terbiyelermiz, nasıl biz olarğa öyle bir ana Vatanğa, Qırımğa sevgini aşlasaq, elbette, olar öyle bir milliy duyğusı olaraq, elbette, bir soñra ana yurtlarını bitirip, endi inkişafına çalışacaqlar. Ve biz daa bir bu yıldan berli, uje beş yıl olacaq, bir aydan, bek çoq öyle bir tedbirler yaptıq ve sağ olsunlar, başqa bu regionlarda kitaphaneler, mektepler davet eteler. Men bilesem, neticeleri, birinciden, bu bizim yaş, öyle bir istidatlı alemiy, ameliy sanatta oğraşqan qadınlar aqqında, qadın-qızlar. Evel bizde bir, eki ressam bar edi, lâkin şimdi biz sekiz, doquz bu yaş ressam aqqında olarnıñ sergisin ötkerdik ve öyle bir menim dostum ciyeni Elzara Seydametova çeşit türlü şeerlerden bizge davet etti yaş ressamlar ve olarnıñ sergisi o qadar ayrette qaldırdı mühlislerni. Soñra biz bilemiz, olar aqqında ayrı-ayrı gazetalar yazdılar, ayrı katalog çıqtı. Bu netice ve bala, balalar, istidatlı balalar aqqında da bala kitaphanede Öyle bir büyük sergi ötti, olar özleri işlerini körsettiler, soñra olarnı da konkurslerge çağırıp, anda da ğalebe qazandılar. Men bilesem, bu pek öyle bir güzel neticeler ve bu işni, inşallah, devam etecekmiz. Ve daa yazıcılar aqqında aytmağa isteyim. Ebet, yaş yazıcılar, em de bizim teşkilâtımıznıñ azaları Kitap çıqarsalar, taqdimnameler bu kitaphanelerde ötkeremiz. Ve tek, qayd etmege isteyim, tek qırımtatar kitaphanelerde degil de, başqa milletler bek meraqlanalar, davet eteler, sağ olsunlar. Saytlarda bu malümat bar ve bu işni de, inşallah, devam etecekmiz. Ne güzel, qırımtatar medeniyetimiz, edebiyatımız da böyle bir diger millet vekillerine belli ola. Tanış olalar. Lentara hanım, belli olğanı kibi, siz Kerçenskiy poluostrov, voyna v sudbe moyego naroda adlı leyha üzerinde pek semereli iş alıp bardıñız. Leyhanıñ esas ğayesi, ösip kelgen nesilimizge Rusiye qaramanı Alime Abdinanovanıñ cesürligi, vatanperverligi aqqında, Qırımda olğan Qırımğa olğan sadıqlığı ve yapqan qaramanlığını tanış etmektedir. Nasıl bu qararğa keldiñiz? Bu leyha üzerinde işiñiz ne qadar devam etti? Bu iş on yılğa qadar devam etti. Lâkin men aytmağa isteyim, bu qadın-qızlar teşkilâtta çalışqanda, o zamanlarda o teşkilât öyle bir teşebbüsnen çıqtı, bu qadınlar aqqında, milliy areket iştirakçiler, medeniyet erbapları aqqında kitap yazmağa. Ve şu sebepten eki kitap yazdım, bu Qırımnıñ sadıq qızları degen, anda bu bizim qadınlarımız kirdi. Çünki olar sürgünlikte halqnı saqladılar, balalar, balalarnı östürdiler, öz arzu-niyetlerinden olarnı kesmediler, oquttılar ve Vatanğa qaytmağa büyük isse qoştılar. Ve daa üçünci kitap endi cenkte iştirak etken qadınlar aqqında malümat toplağan edim, başladım toplamağa ve birinciden, ebet, Alime Abdinanova. Alime bizim Rusiye qaramanı ve yekâne öyle bir qaraman. Evet. Ve daa bir sebep bar, menim ana-babalarım, dedelerim ve qartanalarım Kerç taraf yarımadasından, olar anda doğdılar, bütün bizim tuvğanlarımız anda. Ve şimdi öyle bir güzel anane, Er insan öz köy aqqında, er demek de, yazıcılar öz köy aqqında yazalar. Ne güzel şey, Terciman tükânığa barsaq, o qadar çoq kitap, türlü-türlü köşeler aqqında, bizim Qırım aqqında, olarnıñ köydeşler aqqında kitaplar. Ve men öyle bir arzu ete edim, Keriç yarımadamız aqqında yazmağa ve olarnıñ, onıñ belli insanlar aqqında, onıñ qaraman ve Keriç yarımadamızda bile belli ki, öyle bir qanlı uruşlar olğan edi cenk vaqtında ve bek çoq, çoq ğayıp olğan insanlar da bar, olar da kirdiler ve belli insanlar aqqında yazıldı, yazdım. Ve bu büyük öyle bir 500 satır kitap, saife kitabı, ebet. O, şimdi anda da Kerç yarımadamıznı, ebet, o aqqında oqusalar, çoq malümat taparlar. Ve Alime Abdinanova, ebet, tek Alime degil de, bu onıñ razvedka gruppası da o da anda iştirak etti ve olar aqqında Ve bu malümat toplağan vaqtında olarnıñ tuvğanlarınen, yaqınlarınen, bilgen şahsiy şaatlarnen körüşüvlerde çoq malümat aldım, arhivlerden, kitaplardan ve birinciden bu bizim Lenin bayrağı gazetadan 57 senesinden bugüngece episi gazetanı baqıp çıqtım. Soñra Yıldız mecmuamız, Dostluq, Qırım çıqıp başladı, Golos Krıma. Anda da bek çoq maqaleler ve men qayd etmey isteyim, bizim jurnalistlerimiz o zamanlarda, endi olar bu dünyanı terk ettiler, lâkin er köşege bu sürgünlik eñ kişiler öyle bir uzaq qışlaqlarğa barıp, bizim öyle qaramanlarımız aqqında yazğan ediler ve olarğa esaslanıp, ebette, arhiv vesiqalarını qoşıp ve hatırlavlarnı qoşıp, ebet, bu olar aqqında bir neler, Malümat topladıñız. Malümat topladım ve yazdım. Pek güzel. Lentar hanım, biz bilemiz, siz endi yañı kitap üzerinde çalışasıñız, öylemi? O aqqında. Bu tekaran aytıp çıqtım, bu bizim qadınlar, o qadar tasavvur etalmaysıñız, ne qadar çoq bizim qırımtatar qadınlar Qaramanlar, qaraman olalar, cenkte iştirak ettiler, partizan, podpolşik. Bu malümat bu gazetalardan, elbette, arhivlerden, bizim Qırım arhivlerden, başqa kitaphanelerden taptım, araştırma işlerin yaptım. Em de bizim olarnıñ, bu qaramanlarımıznıñ balaları, torunları paylaşalar bu hatıravlarnen. Olar aqqında da bir kitap endi çıqacaq ve sürgünlik de aqqında da. Kitaplar bar, lâkin endi şimdi maliye taraftan netilse, bu mesele çezilse, çezilse, inşallah, olar dünya yüzüni körerler, Mutlaqa. İnşallah, biz de bekleymiz. Qırımtatar belli alimleri, cemaat erbapları arasında sizge nümüne olğan vatandaşlarımız kim? Evel aytqan kibi, ebet, Şefika Gasprinskaya, İsmail Gasprinskiy, Numan Çelebicihan, lâkin qaramanlarımız, bizim halqımızda o qadar çoq öyle bir belli, şanlı, meşur adamlar bar, er kes, er kes nümünege lâyıq. Lâkin men qayd etmege isteyim, çoq öyle bir körüşüvler devamında men bek ürmet etem bizim Yaş, ülken nesilimizge, bu sürgünlikte öz başından keçirgen qartanalar, qarbabalar o qadar insaniyetli, ikmetli, sabırlı, alçaq göñlü insanlar, olar ebet sabırlı. Ve biz, orta nesil ve yaş nesil, olardan öyle bir örnek alma kerekmiz. Şimdi, ebet, biz deñişemiz, başqa öyle bir globalizatsiya bizge tesir ete. Lâkin olarğa baqıp, olarnen qonuşıp, belki özümizge öyle bir yañı-yañı öyle bir fikirler peyda ola olarnen qonuşmağa. Ebet, daa bir aytmağa Şefika hanım Gasprinskayanı aytıp çıqtım. Ve bu kitapqa da bizim medeniyetimizni saqlağan medeniyet erbabı Sabriye Erecepova, Ediye Topçi, bu bizim Fevzi Belâlov olsun, Uriye Kermençikli ve birinciden Sabriye Erecepova, çünki o bu yırlarnı saqladı, anda sürgünlikte çoq-çoq iş, bu üstünde çoq iş yaptı. Evet, icra etti olarnı, pek güzel. Lentara hanım, er bir işniñ nasıl qolay tarafı olsa da, öyle de qıyın tarafı bardır. Siz böyle bir bir de bir eser üzerinde çalışqan vaqıt ilhamnı ne yerden alasıñız? Er vaqıt qalemni eliñizge almağa o qadar da qolay olmağandır. Ebet, Feride, Fatime hanım, ola bu öyle bir ne, elbette, ya da iş, bizim qadınlarımızda, elbette, pek çoq ev işi bar, vazifesi bar, ebet. Lâkin bu öyle bir qadınlarnı körüşken soñ, öyle bir ilham kele, yazmağa tez-tez isteysiñ. Pek sevem özüm işimni, yazmağa. Ebet, ebet, ola öyle bir problemler. Bu teşkilâtnen bağlı çoq öyle bir vesiqalar tapşırmağa kerek, çoq vaqıt ala. Lâkin, ebet, er kün, er kün yazasıñ. Ve men bilesem, bu jurnalistler de er kün bir Yazmağa yazsalar, ebet, onı, olarnıñ qalemi daa bek ne olacaq? Keskin. Keskin olacaq, inşallah. Mıtlaqa öyle de olur. Lentara hanım, adet üzre bizim sualimiz böyledir. Bizim programmamıznıñ serlevası Strategiya razvitiya. Alem-i Nisvan teşkilâtınıñ inkişaf strategiyası nededir? Aytıp keçtik, amma. Aytıp keçtim, daa bir kere aytmağa isteyim, pek güzel bu proyektiñiz, ebet. Sağ oluñız. Çünki bizde, ebet, mına doqsanıncı yılın başında, elbette, bizde öyle bir yerleşüv meseleler bar edi. Şimdi, Allağa şükür, çoqusı yerleştiler, çoqusı evler qurdılar. Biz endi bu assimilâtsiya havflığı bar. Yazıqlar olsun, ebet, bu üzerinde biz de çalışmağa kerekmiz ve yaş nesilni, ebet, bu işke celp etmege kerekmiz. Bu bizim birinciden, ebet, kene de qaytayım, analarınen bağlı, çünki olar östüreler ve Daa bir çoq öyle bir meseleler bar. Birinciden, elbette, bu milliy duğu olarğa aşlamağa ve baqıñız, başqa öyle bir milletlerge baqsaq, olar da öyle çeşit türlü fikirler ola, oppozitsiya ola ya da ep bir milliy ğayeni çezmege içün olar birlik, birleşeler. Birleşeler. Lâkin bizler, ebet, öyle bir şimdi zaman, bizler de birleşmege kerekmiz. Milliy ğayemiz, bu Qırım öyle bir güleşsin dep, inkişaf etsin dep. Ve bu siziñ mevzuñız, bizim işimiz, ebet de, oğa bağlı, onen bağlı ve oğa çalışamız. Yaş nesilimiz, ebet, Qırımnı terk etmesinler. Men keçenlerde bir konferentsiyada oldım, anda bu bir student öyle malümatnen çıqtı, 10% bizim qırımtatar halqımız endi Qırımda yaşay eken. Pek efkârlandım bu haberden. Ebet, yaş bizim nesilimiz Qırımnı terk etmesinler. Qalsınlar. Başta başqa memleketlerde alsalar, tasil alsalar, kelsinler, ebet. Biz o qadar zorluqlarnen, o qadar facialarnen qayttıq. Ne içün sen şimdi bir Vatannı terk etmege kerek ve başqa yerlerge barıp, anda çalışmağa? Bu bizim birinci bizim öyle bir strategiyamız olacaq. Ve ebet, ebet, oqumağa kerek, bilgi almaq kerek. Mına men tekaran o aqqında ayttım, bu bizim milliy, milliy neşirlerimizni, kitap. Ebet, bu bala kitap oqusa, bala çoq öyle bir bilgi alsa, o çirkin öyle bir areketler yapmaz. Ve yaş nesilimiz öyle bir bilgili olsa, bu da qadınlar qolumızda, bizim qolumızda. Ve yaş, mına şimdi abune bir fırsattan faydalanıp, abune kampaniya başlandı. Ebet, yazılmağa kerek. Bu Tercimanğa qaytsaq, onıñ tirajı 16 biñ nusha edi soñki zamanlarda. Bizim gazetamız bir biñ nusha, Yıldız 400 nusha çıqa. Biz nasıl bu bizim yaş nesilimizge nasıl öyle bir miras qaldırarmız? Lentara hanım, çoq sağ oluñız, pek faydalı ve ikmetli sözler ayttıñız, cümlelerni qurdıñız, amma ne yazıq ki, vaqtımız sıñırlı, programmamız soñuna yetti. Biz sizge pek teşekkür bildiremiz, bizim yayınımızğa keldiñiz ve ğayet güzel mevzu aqqında biz subet yürsettik. Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Alla razı olsun. Sağ oluñız. Neni aytmağa ister edim, ürmetli teleseyirciler, aylana, aylana biz kene bu mevzumızğa kelemiz, kitaplarnı biz oqumaq kerekmiz, keliñiz kitaphanelerimizni kene de toldurayıq ve ikmet saibi olayıq. Ondan da ğayrı, vatanperverlik mevzusına ne, endi qaytarıq, neni aytmağa ister edim, atalar sözlerimizde aytılğanı kibi, at aylanır, aylanır, qazığına bağlanır. Bu demek ola ki, biz Çetelde de tasil alsaq, amma aylana-aylana biz Vatanımızğa qaytırmız, çünki bu bizim ana toprağımızdır. Bunen Strategiya razvitiya programması soñuna yetti. Men sizge eyi aqşamlar tileyim. Efirde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.